Hawaii, USA International Reynaldo Rey Fiesta Centennial Award Search for $1 Million Amazing Story 2026 in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly, the winning product of Crispy Pata King. Crispy Pata King, the #1 Crispy Pata in Hawaii. Licensed and certified the food handler in Hawaii. Ti programa tinga na Apollo 1. Lagkip. Ti napalabas. ₱500,000? One? Dalawag. Isot karga natang envelope. 5 nga mandel nga sa nga kasut nga ₱1,000. Alayam data. Kukwam data. Para na, madam. Tapno adaywam, katlipati mo ni Arnel nga anak ko. Kaputasan ka kayat gagbalin nga asawa na. Babaunin da ka laing, kalbasan na, nakirelasyon ka kini Arnel, and then kahit mo pasamak. Kahit mo lang ti may kamang ka na kami, tapno sumaliwan-wan ti biyagyo nga gina. Ambisyosa. Sanat ng ambisyosa, madam. Iba't patig ko ni Arnel. Iba't patig ko. Kahit sa mong alayin dito nga kwarta? Alaik, madam. Alaik. Alaik dito nga kwarta. Ngayon saan na kahit ng sawen. Nga bayan, iti pa nang lipat ko iti anak yo. Saan na nga rod? Utangit, tamasapul ko. Isublik tumitlaing, madam. Ikariken ka. Isublik to. Ore saanan. Basta lang hindi adaywan ti anak ko. Sabagay, ore adaywa mo adaywan. Siyakti mangi adayon kayang kuwana. Hindi na tumitlangal daw, panawin min dato nga balay. Gamot na nalakumin. Kat umadayo kami. Iadayok kayang ka, ti anak ko. Kasanun no may lata. Dahil ang gwapo na no, apa inig kang ti kwarta tapno adaywam. No, agsubli kas pagarigan dito eh. Adaywam. Alawan. Numampay ng sakit para kanyak, madam. Adaywak tanak yun. Yung mawatik dito ang kwarta. Saan nga bayad, ti pa nga dayok kang kuwana. Utangik. Isublik tumitlang kang ka. Dito nga ₱500,000. Tingkay nangigan, papagayam. Kahit may salay nga paset, ti pagkasalitaan ni Aida, ti probinsya, ti Pangasinan, ngayon tayo pinauluan iti ₱500,000. Yan, ₱500,000. Dito kat umunang inte pagpilyan para ti panakapili ti best letter of the third week na tayo. Yeah, third week. Iti bulan ti July, idagtutuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Centennial Award Search for $1 Million Amazing Story 2026. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta dito sa Honolulu, Hawaii. Kaya di program at tingalagip tinapalamas nga panangimat maton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II. Iti DCJC Action Radio Lawaga, pangabakan nyo kadagitag kakadakkel a premyo agsipod ta in cooperation with Yum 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 Special Letson na Pork Belly. Naglukatan ti Yum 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 Special Letson Pork Belly, licensed and certified food handler in Hawaii. Agawat dan kadagiti orders. Ag text when tumawag kayo ti cellphone number 808-673-5595. 808-673-5595. Wano ang direct message kayo iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Agaramid na pa iti Letson and Rice Bento nagbalurlayang iti $14 plus tax. Ken, 1/2 islab Letson Belly nagbalurlayang iti $65 plus tax. Ken, 1 whole islab Letson Belly nagbalurlayang iti $130 plus tax. Ken, mabalimpay ta order iti small, medium, ken large pans.
No ang order, ag text wano tumawag iti cellphone number 808-673-5595, 808-673-5595. Wano ag direct message iti Facebook account da nga Yam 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 Letson. Laglagi pen, naglokaten ti Yam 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 Special Letson Pork Belly. Ket agorder itan, Yum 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 Letson, freshly made in Honolulu, Hawaii. Owned and managed by Reynaldo Ray Fiesta dita Honolulu, Hawaii, papagayam. Okay, madam-dama, intay ituloy yun nga ibasa dito'y pakasalitaan. Lagip tinapalabas ni Aida iti Pangasinan, papagayam may. Mantas data, siyempre, intay kablaon na kita madamang agbuy-buy ta. Happy watching ka na kayo. Pakishare di programa tayo. Ayan. At ito yun ni Mila Milyare, ni Pera Gagos Bacani, ni Alaysa Ramos. Kanda doon pa yung nag-comment. Ayan. Okay. Kan kablawan tayo man. Dagiti birthday dito ito yung Aldaw, July 13. Happy birthday kay ni Arnel. Arnel Laguardia. Arnel Laguardia. Happy birthday kay ka Abirat. Abirat mo? Abirat ko at kawa. Tararararan, taran. Napadanan. Ito na July. Hanggang July. Dataan July. Yan. Arnel Laguardia at Australia. Happy birthday kang kasama tayo ni Juicy Bautista dito Hawaii. Happy birthday, Juicy. More birthdays to come. Juicy Bautista. Okay, kahit ko yung ipalagip, dagiti drakil nga premium nga abakin nyo papagayam. Ito yung grand prizes. Grand winner, umawat 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, umawat iti 20,000 pesos. Kan third runner-up, 10,000 pesos. Kan may sa nga special award nga umawat iti 5,000 pesos. Pa-shout out akman, tono birthday ko, sir, July 22. Daddy, Alaysa Ramos. Advance happy birthday kang ka, Alaysa Ramos. Into July 22. Pero screenshot ta. I-record tanto, ya. Ulit-ulitan tanto. Okay. Alaysa Ramos. Advance happy birthday. Tadadadadadadad. Okay. Hindi nga rin ituloy. Nga ibansa na ito yung ababa nga nobela. Lagip di pagamit nga ay dati Pangasinan. Pinauluan ta iti 500,000 pesos. Ingkay tumatla, napimpilas tumatla no, ingkay tumatla buyain ito na Aldaw, 12:30 ng gata alas 2. Tapos na napimpilas tumatla yung tiya panaka, dangigyo, tiya at tidog nga panakay portrait na. Ituloy tayo yun nga ibasa. Manong nimi na sapak nga naulila iti ama, ket ninanang ko tinang isagat ti panagbiag mi. Amo midadak pa lang iti elementarya ken high school, mahilig akong ngagluto manong. Iso nga dagbasa iti college HRM ti Corsok. Iraprapin ko trabaho iti karinderya, restaurant, part-time nagruman ng name idita dasumken nga sakit ni nanang. Agpapaagas, agtumtumar, na dahil pati may sa paggastusan. Naging nga idiadda ko di third year college manong name nagpaayang akas katulong iti ayandamadam malu. Kaya nga adda anak na nga ni Arnel manon nemi. Iti ka adda kakas katulong yan da Arnel ken Madam Malu nadaan kami iti relasyon ken ni Arnel man. Iba't patig ko isuna ket ambok nga iba't patig namin. Adda dagiti gundaway nga adda kami ti hardin ket agin inagek kami manong nemi. Oh, Arnel, ayda. Lumabaling ket adda mapasamak ka data. Sampay lang ken baka namnamayek nga dinakayat ni mapang mo. Manong nemi naggraduaren ni Arnel. Tay mun una isuna ti may nga tawen ket para fourth year college kun tumaten. Idi ta naggraduar, nagpaalad damat adumat digiti may nga bisita da manong nemi kinablaawk met isuna. Iti kaadami ti hardin ket inagkanak manen. Ayda. Iba't patig ka una-una ilaglag pem data. Kad orean niyaman ti mapaspasamak. Saan kanto kumamang lipat. Ano data nga ibagbagang? Basta. Mamati ka kanyak. Iba't patig ka. Kat patsekmet nga iba't patig na.
uri anyat mapaspasama. No pa adda Arnold, naging kakadagkadog, kadag ito, kat nobya ka lang arudan, arman nakapailan. Dahil gaya man manunimi tinaudi, panaginarakop ken panagsarita mi. Dahil kabigatan na, agreporta kag trabaho ko na kanyak ni Madam Alo. Saan ka nagtrabaho? Umay ka dito, tagsarita ta. Kadawatan da ito. Envelope, kita am numunod na ganyan. Kinitak man, 5 nga bundle, nga sagwa 100,000. $500,000. When? Idid ko hing gada ita, tap na aday 1. Kaya magsina ka ni tiyan ako. Amo ganda relasyon nyo, tumasisi imang kayo ko dito hardin. Daka din napasamak ka na kayo? Awan pa'y madam. Dahito yung timodi pa nagyamiti na ito nga balay. Gabutan na lako. Iadayok ni Arnel. Kaya doon iadayok. Paka ano, agsublic at subyanan na ka. Dahito akwarta, iso itipayad, iti panangisinam kayong kuwan. Adaywan. Tawara agsubli. Adaywan. Madam, I like that yung akwarta. Ngem saan na kahit asawan nga bayad, iti panangadayok, iti anak yun. Ngem I like that yung nga utangek, isublik tumitlanin ka. Ikanik, isublik tumitlakin ka, dito yung nga $500,000. Basta nga ron, tinapasamak numampay sang sangit, ti pusok, kinagsang sangit akman. Timtengak diti balay, kat nas daw ni nanang nuaping ang sang sangit. Imbaga kengkuan ti amin. Kaya nga ron, data adat envelope, inutang ko ang kwarta. Eh nga bayad ti pananglipat mo kin Ernel, saan kong imbaga nga bayad ti pananglipat ko kengkuan hananan. Inutang ko kitag sublik tumitlaing, inkarik data kin ni Madam Alo. Nanang, $500,000, pangrugyan ta pagpuunan. Mangipasdekak, iti mini restaurant pailaeng. Ken kastamat hen, dagiti duma, paduktor ko ken kanana. Naman pinasakit, dito saan kon nga panakakit-kita kini Arnel, manong name ito, naala ti contact number na, umat kanya na ti contact number ko. Nililiwag ko ti amin, babayan, kinabisi ka nang ipasdak, iti mini restaurant, ket kimanar, aging kang na upatin, iti waitress ko. At damat assistant chief ko, manong name, ket nukastang mapanak agbasa, isot makaamu dito kusina. Ngam ko na, iti customers, awang kas kanumit lang kanyak nagtempla. No anyakit nga minta at sekreto kanyak manong magic hand. Laging ka nga nagturpo sa kon manong name, ket adadan tiragsak ko siyempre adan diploma. 5 manong name, ti restaurant, hanin nga mini no talaga nga dakkelan nga restaurant kapata. Adun, dikiti customers, adumaten dikiti empleyado man. Kumay latamat puwas pasyar na Arnold manong naming imbaga ken kuwana. Arnold, maminsanak lang kayat nilang Arnel. Uri no awanan ni Arnel? Uri awanan. Uri adan asawa na. Kas pagarikan. Ngim isisuntulat ta. Kaya di may isang malam manong naming nakitutak lain nga ni di malasing ko, di sumsumrak iti restaurant ni Arnel. Yung mapikas dito lang, ana. Kimutong. Kinaliday. Napan, manong name iti may sa kadag iti waitress ko. Imay ka niya, ma'am, si kakanot masapul na. Anat na gana, Arnel. Ibagam ken ko, ana. Nga, sumrek iti pa naka-opisina. Kahit sikat mga sublat kanyang dito counter. Sige, ma'am. Kasta nga rin, tinapasamak manong name nakalukat, tiri daw, topisinak, idi makidak ni Arnel. Sumrek ka, Arnel. Sumrek, indrekip na ngayon lak, tiri daw. Diyak matimbilin, indrekip na ngayon lak. Imasadag. Ito masapol mo. Nagsubli ako. Nagsubli kam tituhin, kadwak ni mama. Abay, dapat na ituloy tati.
karin kanita. Ti saludsod, nawaya ka kadipay laeng. Siya kadipay lang tibat patig mo, Aida. Isublat ko kayong kadata nga saludsod. Nawaya ka kadipay laeng. Siya kadipay lang tibat patig mo. Wain ka po na nagsubliak. Kabata si katikis ti puso. Naawatan ni mamati kinapod no. Uri adong nga babahay ti iretreto na kanya. Gamsiksi ka lang. Di magdairak manong naming masideg kit naginarakop kami. Naglanang digiribibig mi. Kadedikid dawan na idang anda mapasamak kun kada kami ditan nga napasamak. Hindi pagit idaak no kano kayat kong maturog manong naming dituyan nga nagmaymay sa tibagi. Dituyan manong naming nga naasod da asog kinareng-eng gabo iti aramiden ni Arnel kanya. Oh, Arnel. Iri apa pa nga panaw manong naming nakamatlayan kini Arnel tinagkatuluyan. Napang ko withdraw ti $500,000 inikakpayan ti interest na manunemi kat napanak iti ayan ni mamang na kadua kesuna. Madam, kas inkarik kang kay di. Isubli kong kang kadato inutang ko nga $500,000 with the interest. Ay saan niya? Haramatan nyo retan nga pagpuunan nyo, kaniti pa nagkalay sayo. Da kayon nga dua, dagtikuha ti restaurant. Paaduan nyo at ti branches na dito probinsya tayo. Uri tagpadpada kayo mat nga nalayang nagluto. Nagyaman kami. Madam ka di pa ilahan? Mama. Nagyaman kami, mama. Dagam nga rutin nagkalay sa matlayang manong nemi kini Arnel ket ano nga branches ti restaurant along the highway iti kukuha mi manong nga naganaro. Nga dagdagasan digiti biyaheros. 5 digiti anak mi agsipud ta. 4 nga babae iti nauna ket iti adimtengen ti Junior, Arnel Junior, nagpalay kita kon. Nasanot na palayang manong naming as kasadi napigsa pala ni nanang kastametan ti katugangan. Dito nga rin ti pagkasalita ket thank you iti laing mo nang ibasa ket sapay kuma dadamat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biag kadagiti pada ka nagdengeg ken nagbuya more power to your program anon and God bless. Tuwing ardagyaman nga pagaya mo Aida, iti probinsya ti Pangasinan. Kablawan teman ni Lowell Tangunan iti Honolulu, Hawaii. Kang kanangin nga biboya kada tayo. Kastamat ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. Gagayam kinangabsat. Happy watching kada kay aming sangapada. Naging nagbuya ni Erlinda Pantirosete, ni Marilo Naidas Baisa Yabes, di Taparatong Sinait Ilocosor, ni Mayang, dati writer, wano nang isurat, iti 6th grand finalist tayo. Apisang kong impangga, makaururayan na. Kung peso. Garate pangig ko. Dingga ito apagbigit na ito buses ni Mayang, dati 6th grand finalist tayo. Adan, may ika-inem nga grand finalist iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2026. Ti pagkasalitaan ni Marieta Baisa Yadaw iti Barangay 15 Alay Badok, Ilocos Norte. Iti pa nang isurat ni Marilo Baisa Yabes aka Mayang iti Barangay Paratong Sinait Ilocosor. Dengken tayo ti panagyaman ken awis ni Mayang. Umuna pa nga pagyamanak ni Apo Diyos ta insalakan na ti kabsat ko ta dandani idi marip dandani matay ngem kaasi ni Apo Diyos si bibiyag pay laeng ita. Awisen kayo nga agsurat met iti napalabas ket no diyo kaya nga isurat alain nyo laeng ti dagiti amamuyo nga nalaing nga agsurat or ipasurat ken ni Sir Nemi Ruiz wenno siya. Yan, dejay ti boses ni Mayang. Feli Cancer, happy watching ni Marilo Mayang. Stavatan ken ni Erlinda Pantrosete, nagdamatan ken ni Erlinda Stavillo, ken ni Feli Cancer, Feragagos Bagani, and Eliza Ramos Mila Milyare. Okay, papagaham. Thank you for watching. Kaunakon, ori na buya dito. Buyaan yung tumitlang itong aldaw. Iti programa tingalagip tinapalabas sa Action Radio, DCJ Silawag. Awan ita ti dir manong nemi gabotag duty ak iti barangay. Thank you for watching.